guys, kaklayu jotobo gam tongo na hanai, angbu mela gam tongo, kaitoni hamari bai, te norok ni hamzak mungbai, ang tini, tabuk tu jora ang gam no tongo, bini bai ang nong na mela hambai maruo, te bises kai hambai maruo, kaini borok no, bong hake buya, kaisha ungha, sini Tripura hasteni, artist, komposer, top singer sini da koren te aro khorok saungha sini mung genang te sini borom genang sini actress monai biba borok ani channel no te ye kisi sa kok sanai ready saling ando saranai saling oro kat kemana okay kazoli okay friends norong no kaisang ani koi jamu khorsa manai tongo kajoli anok hanai inke bo katal youtubers bo vlogging dok khayo tenke bo upcoming singer bo inke norok jotona bono kisa chubadi bo katalia prisheka online no inke norong ni chuba chunango norok bo ni channel kisa subscribe khaina eboni bo khanante bo besar dita thinango bote bo saktari samung khaithung inke chini Tripura sabmung no te bo chugo talang thun Kajoli Anok official. Kena rok tabung no search kari nai di sabun channel no subscribe kari by di do. 1 2 3 chini buku Kajoli ne bo hambai marago bo tini bini blog to ang daily nukjana bui baksa nasire kana. Inge tan kemo tini chini buku bai malaye ani ba suke khapang srangjak asuke khapang tongtoja ang tini ta singamo age sikam tan lai mane hapongo kasaja gai. Norok to sikena Russia bari kaisa tongo Russia bari bai 40 kilometer age sikam tonglang mani jaga abo haike manai sabo asake kuchu o saka o pukri bo tongo na phantok ro ta singmo lisu ro thaipong ro thaichu ro beba tongo asake kuchu abo na haike se manai sabo pukri tongo age sikam tongmani hinga ang belai oro thangnam sugo tabo mokol nukja gang thangkamoro phiaba oro tarkata baireng thangi thanga dispuru klai abo age oro sikam tong tonginai sini Tripura hani borok ba choba khaimani jaga o jaga ma tong ma hai oro ke kono fan benangya pangkha benangya ara haino sara 12 mas nokba mo hai fan ha ke phaitong asake kaham jaga abo hai ma tong mani jaga ma tong ang tini kubai malai neng le bahai ke ma tong sari mana Ambo tong thoka dara bai malai nai tong thoman bisingti kema bono nugunya ang srung mungbonan kha tang hingke dara angin bekas sebaina bagi samanya do ekdom bo kaisa inspiration sini society ni borok ni tang hingke nai di bo khoroksa singer do composer ne bo jing to normal borok sini yakong yak mokol jo to thi dara no matai rok je khaiga hamya khaiga ba to hamya nunglo mungsa sak kaham to ni jak thinango bon bagi abole thik hingke je yakong yak gnang rok pok no ko hen klai tongmayo baksa tongu se dara no nai di ek to bo Russia bari ni asa hasal ma bahai ke agotala phaiei bo sungno phurungai rsamung srung kobang ma chrai rong no phurungai bo ko niji bo suyo akono rsabru hayada bono nugunya ang teban bo khabasa hambai tini bo ana nongma bai ne bini rsamung srungnai nani rok se pogoi thangasang tani kamong bo ana nugui nai mokol mukti phaika ani bo phaika aphanang bono phunuglia angke bo bono phunuka ang khidropa sengna chance tong tani mala ang kabui maya hingga ang je somoi rai masai maror samnam thangang ekdom control khaise mar sabo haini bagang besi bag enjoy samar sabo haini bagai botini ana phainai bela ani bakhabo kaisa busi murkha te ani bakhabo helengjak bono bobai kongma salai bo ana kaisa buddir oi dara nang bukhata baidi sai ni sawa ani belai khatungjak munai bai mo haikene sengsar paya sak bobai mo haikene seng krungai matong thong jotto lupu nai tong nai no chini Kajoli Anok official no nok subscribe te like comment share khaina tapon jotto no hambai